hodrai bisi donchak ma kami omor bisi sekara nubai man khana bini omor komse kom 120 bosor hai botabo bo kathang lai bo ma tong tongko narona mamphli phungnai bo bubal grana hamja goi lek I korom kha nubai man khana tini dur tipra mothani phasing tebo buskang chongmarin bagai awareness khai tongo oro bo buba grana hamja bini je banana rom kha haipon bo ba kisa kok salai nai ang dadu nini gomung rak tama Podonarian rupini acha nini omor nini boyos busong kha hari angan taman daba je bora boy taman ai rong tama 100 bosor bara acha nung kono hapang ro sepsap rok madiman nini bata sata rok madiman namanya bata mana o biji piro bata thaile dikha haida busurok ri mase hajar kaisa tabo ba 2000 ong kham bele 2000 maya da maya kho koi bosong kha bata nung bata koi bosor man kha mani tong kha tabo 4 bosor ong kha acha nini nung tak sobai tong nung sobai tong tabo sabo bai tong ang ke bai tong ma ya hai chung tong go foto ma jang na tong tabo nini ar sobo phai borok buba garan bodol de phai tipra mothar de phai ayo o ani busuna hai joro pai cha ba tipra mothar da bogara jeto joton phaidi hita khanchang bang sai tuma ba ka ang bai ni ipad ti da tong mani khanchai jeto mar gari to tan khanchau thu he deba tabo niya bo agi ba na asai tong ekami juta na khobbe khana pornang jaga bo bagha ang onek kitu motamoti khai ha borom bhangi garang nai bo sim pa tang bu yang ta ki je ten se na go pa ya abono boi be response hada dai lama ta ko yang bro yang phakir kisa tomai baksa acha khai than ta phade ha itu share ma ro mp ba ta ko ni pa ni no khang ni chim tung ki ma ro chen bu de ni ha bu pa sing ko bo mi shok de diam khanga da ko hamba ko joto rangchak ni tab busono belai kai pai play jaman jibai sung tini o Telemura constituency ni bisingo khobjak mo south hodrai bisini Donchandra kamini sini Donchakma kamini sini yang tau dur to dur ba nogo habri sini bobagrani je message apno sung joto borom thani rui faimani kluba sung tago jaga faisong pika prayango hawai bari kasa kasi sung faijak tabo jaga bo Enggak tini nogo habani joto sini borok motamoti sini bubagrani kokno borok joto sara rekha te abobene sung biswas je sung agami dino I Telemura bo jodi sung bubagrani chongjak candidate jodi o jaga man khangke sini dhiro biswas je o jaga bo sini bubagrani je chongjak অথবা sini ti promoter je candidate bo apply nai abo ekta sini dini je rally khaiman bisingte obahke o jaga o je sini kormi rok je bebe ko samtani lainai বিশেষ করে ani kakto ani takho ka Chitramoni Jamatia aingo to sini sikla neta tino Jamatia yango sin George Chopin dongo sini central ni secretary to sini orni local joto dongo joto jaga sin TWF YTF bile jaga mahke je thancha khlai joba khlai dongo obani sini ekta buskani salo sing salkaham chorakaham manai dongo abo ekta বিশ্বাস tai bobagrani thaniও जों obono o jagani hoitebo kaise jodino जों gift hisabai o jagani koplai khlaini जों rori mangake abo ekta bobagrani thaniও जों akaise উপহার হিসেবে जों mone khlainai gabono angkoinai sara Tripura sarkna tabo jotono motamoti jotono tabo saimanjak sijak tamko जों jarasim जों naisim tongo tai obono sini saiman kaje sini sara Tripura ekta joto jagani je environment abo जों saiman kaje जों agami dino Tripura motha khomota phai tongo Tripura motha na terke 8 krimaya aboni praman जों tabo
নগো নগো থাঙিনাই বরক যেবে শোনো রিপ্লাই দিতে আবনি जों বিশ্বাস যে আগামী 2023 বিধানসভা শুধু মাত্র সময়নি অপেক্ষা সময় ফেকে বুঝি থানায় ত্রিপুরানি ইতিহাস টেনজন বকে থাঙি দङ আবন বকে যতন তেवैसा जों बुबाग्राना लास्ट अपायथनि जराव लगिरना नोंथुं होनो आं जत हास्टेल लुकरक्ट ताई जत अदेलिया मुरा कन्स्टिट्युन्सिनि बरकनो आं कय मुंदारताय हामबाय